Gising-gising yung baby na yan, ah. Ha? Hello, baby girl. Anong iniisip ng baby na yan? Hmm? Mapit na baby, ha? Ha? Anong iniisip ng baby namin? Hmm? Matabay. Bait yun eh. Mabait yung baby na yan, no? Diba matabay pa? Hmm? Anong iniisip ni baby? Hmm? Ang cute ng baby na yan, no? Islip na ba yan? Islip-islipan na? Isip lang. Matabay. Ay, tama yung baby namin eh. Diba? Tama yung baby na yan. Tama si baby. Tama. Hello. Baby boy. Ang cute ni baby na yan. Ay, tawa. Tawa si baby. Tama eh. Masaya na baby. Masayang baby yan. Masayang baby. Bless you, baby. Bless you. Bless you, baby. Good night. Good night, my pop. Night. Good night.